astaghfirullahalazim biniyatil qabul wa tamami kulli sulin wa ma'mul wa salahi sanin zahiran wa batinan fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadrati rasulina Muhammad sallallahu alaihi baitil kiram thumma safal qarabah thumma ila arwahi jami'al awliya wa syuhada wa salihin wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan kutubil ahwal Abi Yazid al-Bustami sama kutubul ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali sumila kutubil maqam Sayyidina Syekh Qadir Jalani Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman al-Madani sumila syekhina wa jaddina Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari thumma ila ruhi syekhina Syekh Muhammad Zaid bin Abdul Ghani al-Banjari thumma ila ruhi walidina wa masyayikhina wa usulihim wa furuhihim min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan talabul ilma faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Shadaqallahul adzim. Kembali di dalam kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita senantiasa mengucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillah. Yang mana di dalam kesempatan ini kita masih diberikannya nikmat, yaitu nikmat yang terbesar daripada yang besar, sehat badan, panjang umur, murah rezeki, alhamdulillah. Kemudian salawat dan salam, marilah tidak kering-keringlah bibir kita mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lantaran beliau kita bisa mengenal hukum-hukum Allah dan lantaran sidim kita bisa mengenal Allah. Dan juga kepada para keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau dan orang yang mengikuti jejak langkah beliau dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Kemudian kita menyambung pembicaraan kita, pelajaran kita yang minggu tadi, yaitu dengan niat yang sama, kita sama-sama niat menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ilmu yang kita tuntut senantiasa menjadi berkah di dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan sampai kita kena menuju alam nang kaina ilmunya bermanfaat, mudah-mudahan. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi bid daraini amin. Qala halaman 34 di atas. Syahdan, lagi makam tauhidus sifat inilah
kesudahan yang diharapkan dan yang dimaksud dan yang dituntut. Dan kepadanya lah sampai kebanyakan anbiya dan aulia, dan tiada ada yang melampaui daripada makam ini melainkan Sayyidul Anbiya wal Mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan anbiya dan aulia yang di bawah qadamnya. Maka makam yang di atasnya yaitu tauhidul zat. Apabila sampai seorang yang dianugerahi Allah Ta'ala pada makam ini, niscaya jadilah ia khalifah Allah di dalam bumi seperti Nabi Adam alaihi salam. Dan lagi mengetahuilah ia akan asya sekalian, sama ada zahir atau tersembunyi, dengan pengajaran daripada Allah Ta'ala seperti kata setengah arif billah, man arafallah la yakhfa alaihi syai'. Artinya, barang siapa yang mengenal ia akan Allah dengan sebenar-benar pengenalan, niscaya tiada terlindung atasnya suatu jua pun. Dan lagi menganugerahi Allah Ta'ala akan dia ilmu yang laduni yang diilhamkan Allah Ta'ala kepada hati hambanya dengan tiada talqin daripada masyayikhnya. Nah, jadi ujar sidin, makam tauhidus sifat adalah kesudahan yang diharapkan dan yang dimaksud dan yang dituntut. Dasar kita babisannya itu. Jadi pada kesimpulannya bahwasanya sifat, semua sifat yang ada lawan kita ini adalah ampun Allah. Jadi apabila sudah tahu semalam, seumpamanya kudrat, ampun Allah. Nah, iradat, sifat Allah. Nah, ilmu, ampunnya juga. Sama, ampun Allah. Basar, ampun Allah. Kalam, ampun Allah. Nah, maka ujar sidin, makam tauhidus sifat inilah kesudahan yang diharapkan, yang dimaksud dan yang dituntut. Jadi kisahnya tujuan kita ini tujuan pengulang memang. Nah, jadi tauhidus sifat mentauhidkan sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu satu, yaitu ampun Tuhan. Nah, yang akhirnya semalam yaitu ujar sidin yang sebelumnya kita pelajari. Dengan satu sifat maka menjadi tambah kuat pada yang lainnya hingga akhir semua sifat, yaitu Sayyidin adalah sifat hayat. Nah, itu semalam dulu tuh. Nah, jadi samunian sifat. Nah, ulun memiliki sedikit. Ini sudah dibuliki nyaman. Ya, ada yang paham, ada yang kada paham. Jadi di mana aja masalah orang belajar pelajaran amal makrifat atau urusan Allah Ta'ala di dasar dibulik-buliki. Kenapa? Lancar kaji karena dibuliki. Hafal. Nah, kayak ulun nulis metabuk mah kasini bulik saben minggu. Hafal kan simpangannya situ ada. Nah, lubangnya sini ada juga. Hafal paham sudah? Nah, jadi mau sudah hafal paribasanya tuh kan lengah-lengah sedikit kenapa? Nah, jadi gitu juga. Jadi semalam sambungan sifat khususnya. Nah, khususnya sifat yang ada di batang tubuh kita, yaitu semalam sifat 7. Nah, sifat 7 ta'alluq tertuju hanya kepada satu sifat yang akhirnya yaitu sini sebutin aja lagi yang berperan, yaitu sifat hayat. Nah, itu semalam. Nah, kudat, iradat, daya upayanya, bagara, badiam, mun kada dasi hayat, kada kawa semalam. Nah, ilmunya, nah biar seumpamanya menuntut ilmu sampai ke negeri Cina, sampai ke atas Nyur, sampai ke mana, alim, nah mun kada ada hayat, nah diulang sudah selesai. Nah, kita beli. Nah, kemudian sama asal ada mungkin kita mendengar ramu kada dasi hayat. Ya Allah, nah, orang meninggal karena kia ujar berhikmat, dadah harapan ini menyahuti, ya Allah. Nah, kemudian basar melihat kita ini ciling beratana.
mulai bangun guring tuh ciling-ciling melihat. Nah, seandainya hayat tadi kada harapan kawa habis tuh. Nah, kemudian kalam limbah bangun guring langsung berpender juga. Nah, jadilah hendak nyaman pian mengamalkan bahasa kita salah itu suluk limbah bangun guring tuh ya. Namun kawa ma diwara kerasaan banar tuh guring kita bangun. Oh, alhamdulillah aku hidup aja pang lagi kan gitu bangun guring dah. Nah, limbahnya bangun daripada guring tadi babi kuat pada tilam. Kan arti babi kuat Tuhan bahasanya kita berjalan menuju ke dapur jangan babinya. Jika kita lelakian menuju ke kamar mandi. Nah, limbah bangun guring tadi nyata bana tuh kelihatan udah kira-kiranya. Nah, apa tadi? Badiri bagara menuju ke dapur. Bapak babinya jangan itu hendak memasak. Nah, jakanya lelakian tuh hendak mandi, bangun guring. Nah, itu sudah nyata tuh. Nyata apa bangun guring. Jadi kita mandak mamalnya nyaman banget bangun guring tuh nyaman banget. Jadi nyaman tulah biasanya bangun guring tulah hutang, kan ingat lagi dulu. Nah, masalah hilang lo bangun guring tuh. Nah, nang ada. Nah, makanya bacaannya kan alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Alhamdulillah Allah allazi nang menghidupakan ahyana ba'da ma amatana sesudah kita mati. Nah, jadi kisahnya an-naum akhul maut. Guring dan sanaknya mati. Nah, jadi kalau kita ibarat hendak tahu mati, kayak itu kita guring kayak itu. Bilanya kita guring tuh mati amdah kan. Cuman kadang-kadang di dalam guring itu kan mimpi kita macam-macam tuh laksananya. Lamunnya mimpi kita seumpamanya disasah adangan aja. Nah, bangunnya oh iya tuh dikira kayak itu dia matinya. Nah, tapi kalau di dalam guring tadi bermimpi kawin mana? Handak ya kayak ibarat mana tuh umur 40 tahun nak guring dia. Ya Allah. Nah, artinya apabila di dalam guring tadi mendapatkan suatu kelezatan kenikmatan, itulah kisah mati. Nah, tapi apabila mimpinya timpas ulang padanya buka ke padang sabat, beto berkunjung pengen nyalam bangun dia piatu ingas ya ini kalau nah an-naum aqul maut. Nah, jadi limbahnya mati, guring, bangun. Nah, di situ tuh kita memperanakan sifat Allah nang nyata kita yang kelihatan tuh guring. Limbahnya guring bangun. Nah, bangun kuat pada tilam, bangun pada tilam. Nah, waktu sudah iradatnya. Nah, limbahnya itu pian tahu hendak bermasak, nah ilmunya hayat nyata hidup sudah. Limbah itu mendengar, melihat, limbah itu berpanderan, limbah itu laki kemudian bangun abahnya subuh ya. Nah, ya loh, bas subuh tuh ya. Ya kalau kailah. Nah, nyata. Nah, tapi ujar sidin semalam nang akhir cerita semuanya sifat yaitu tertuju kepada si hayat. Nyakanya tadi bang kuring tadi kada bangunan lagi, nah selesai sudah. Mana lagi kau memasak? Mana lagi ada ilmunya? Mana lagi kau mendengar? Mana lagi kau melihat? Mana kau berpandai? Nah, itu nah, jadi jasin apabila sudah nak itu tadi, maka diharapkan yang dimaksud dan yang dituntut. Maka kita hidupnya dasarnya itu. Jadi tujuan hidup itu aja. Makanya manusia ini kadang-kadang banyak nak ujar orang bah itu kada tahu tujuan hidup. Nah, tapi ada orang menghadap biu ya. Ada orang menghadap biu. Apa aja? Apa tuh bahasanya itu? Jalan apa tuh? Apa orang menghadap biu tuh biasanya kan ingat lagi. Nah, kena dulu. Nah, oh kada ingat kena dulu. Nah, sudah. Nah, jadi nang kesemuanya tadi itu yang kita maksud. Cuma belum ketakun lor pian semuanya nah. Ini menghadapi. Cuma banyak nang bingung pian. Samunyaan amal ibadah nang kita gawe di dunia ini. Nah, nang paling nyaman di bawah mati nang apa?
Siapa dapat angkat tangan nah. Dapat wadai. Banyak teh, turun minum dulu lah. Kayak santai aja kita. Oh kayak santai kalau habis bisa canggih. Nang apa? Nang nyaman dibawa mati. Nah kan itu bingung loh. Biar nang sopan militan 10 kan bingung itu. Apalagi nak kesel-kesel kita gini dapat lah dia. Kayak dapat lah. Siapa dapat nah? Ulun bari wadai senting. Binian dapat lah. Nah, kita beramal beribadah siang dan malam, sembahyang macam-macam pandernya dulu. Nah, limbah itu pertanyaannya dari sekian amal banyak ibadah dari sekian gawian kita siang dan malam, nang apa? Nang nyaman dibawa mati. Malam ini pertanyaannya gitu dulu. Abia nyarahkah? Gongkah? Dapatlah. Binian bang, binian kena tahu lah. Nah, nang nyaman ada guru aja nang nyaman dibawa mati juga, membawa iwak aruan mati aja. Kata bagagahnya di bawah aja. Nah, nang nyaman dibawa mati, nang di bawah ini. Ya Allah, iya ada. Ulun kan bingung ditakuni orang itu. Utak ulun bukan kasih pas 20. Kalau nyaman dibawa mati, menjawab jo ulun pian iwak ulun nyaman dibawa mati kada gagas salah dulu aja. Pokoknya nang nyaman dibawa mati apa aja. Sekalinya nang di dalam silawar pian tuh nah gue nyaman dibawa mati aja. Juga pian jangan hidup aja, no aja luar kesana kemarin. Jangan sih nyamanan lalu. Jujur kata tuh, ya sejujuran. Ya. Jadi kita rame-rame aja. Jadi nang nyaman dibawa mati tadi, ampun kita juga. Bilanya kesana kemarin hidup, mau ulun kan begamis meni hidup kesana kemarin juga. Kada nyaman lalu. Nah itu bahasa tasawufnya jurang. Nah apa nyaman dibawa mati? Nah itu deh. Kada dalam dapat itu loh. Cuma malam ini dapat sudah alhamdulillah. Dan kepadanya lah sampai kebanyakan anbiya dan aulia dan tiada ada yang melimpahinya daripada makam ini melainkan saja anbiya wal mursalin dan anbiya dan aulia yang di bawah kadamnya. Maka makam yang di atasnya yaitu makam tauhidul zat. Nah, puja sidin yang di atas lagi pada sifat tadi tauhidul zat lagi. Nah, pahamlah kita. Nah, sesudah kita tahu bahwasanya keseluruhan sifat yang ada pada batang tubuh sifat yang apa aja itu tertumpu kiblatnya ayat dulu. Nah, jadi kita kesana kemari ya hanya kada hidup, kada kawa, itu kayak dulu amaliyahnya. Ya hanya kada hidup, kada kawa untuk ilmu. Ya kanya kada hidup, dak kawa pemandangan. Ya kanya hidup, dak kawa aku melihat. Ya kanya kada hidup, ada kawa aku dapat lihat besar. Kemudian semalam kita sudah tahu yang sebenar-benarnya hayat, yaitu ini ulun kulik-kulik sekira masak jujur. Jadi pian ada kan diikuti, diperpegangi. Nah, ini ujar sini tadi nang dimaksud, nang dituntut. Sebenar-benarnya roh yaitu napas semalam. Nah, napas. Jadi kesana kemari kada bernapas kada kawa. Nah itu aja tak bangun pada guling variannya. Lamunnya kada sing bangunan lagi. Japai di sini ada lagi. Nah, pangarannya mati. Nah, itu tuh. Nah, lantaran kita masih bahinat. Nah, kawa kita lagi menuntut ilmu, kawa berjalan, kawa apa-apa. Nah, kemudian semalam yang sebenar-benarnya nafas, yaitu rahasia. Sebenar-benarnya rahasia, yaitu Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, yang sebenar-benarnya nur, yaitu daripada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, cuma kadada orang nangkawan dulu di zat ini malaikat Nabi. Misalnya itu tuh dan ambia dan mursalin. Nah
jadi dipahnya lamun handak nang paling rendah dulu duduk aja itu kita. Jadi kesana kemari lantaran lu selesai. Nah, lamun handak nang di tengah-tengah duduk di nur tuh bisa turun ke ruh, bisa naik ke jat. Nah, lamun handak nang tinggi lagi kita hendak awak kenapa duduk jat. Nah, itu. Jadi ujung duduk di tengah-tengah aja. Karena khairul umur awsatuha. Nah, sebaik-baik umur nang di tengah juga. Cuma tadi pian sudah tahu kali nang nyaman di bawah mati. Nah, sudah tahu nang nyaman di bawah mati, selamat kan sudah hidup. Dan lagi ujar Allah, niscaya apabilanya orang tadi sudah kawa makam ke makam tauhidul zat, apabila sampai seorang yang dikaruniai Allah Ta'ala makam ini, niscaya jadilah ia khalifah Ta'ala di dalam bumi ini seperti Nabi Adam. Nah, artinya kehendak Tuhan bisa. Jadi lamun Allah menghendaki kada kawannya. Nah, biasanya orang yang duduk di tauhidul zatnya disebut dengan wali majdzub. Biasanya itu wali majdzub itu kadang-kadang sumbahnya gitu ada. Nah, wali majdzub itu kadang-kadang katuju di hutan aja ada dua nang katuju berarti lanjang ya wali amud kan ya Allah. Nah, ada dua nang kayak ujar ulun itu Datu Mas Rehat kan sini nang dia nuto di Uya. Nah, itu termasuk wali majdzub. Kenapa? Apa sih dia nak sembahyang tuh pikirkan dia. Mapa sih nak kudu, mapa nak. Cuma lantaran tadi apabilanya sudah dikehendaki seseorang dikaruniai oleh Allah, maka orang itu akan menjadi khalifah Ta'ala di dalam bumi ini seperti Nabi Adam alaihi salam. Nah, jadi orang semua yang hebat-hebat itu dasar dikehendakinya. Ini bukan pian beratan kada menutup kemungkinan. Lamun dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, paham atau pian? Mun Allah menghendaki di dalam Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Apabila menghendaki sesuatu oleh Allah, kun maka jadi. Nah, jadi kita kada mustahil. Kalau orang itu bisa jadi alim luar biasa, jadi sangat ampunnya. Dan lagi mengetahui ia akan asya sekalian sama ada zahir atau tersembunyi dengan pengajaran daripada Allah Ta'ala, seperti kata setengah arif billah, man arafallah la yakhfa alaihi syai'. Artinya barang siapa mengenal ia akan Allah Ta'ala dengan sebenar-benar pengenalan, niscaya tiada terlindung atasnya segala sesuatu jua pun. Nah, jadi kalau orang sudah ini maka termasuk orang itu masuk wali sudah. Maka bilangnya orang wali itu ia nang kada terlindung, ia nang jurang kada terhijab, ia nang pada akan orang tu kenapa tuh kasab. Nah, jadi cuman itu tadi kalau dikehendaki oleh Allah. Nah, kayak dulu kita sekumpul kan luar biasa. Ini bulannya kan. Nah, mulai lagi sidin anum guru kita nih. Lagi anum sebelum balik umur kurang lebih 20-30. Sidin sudah diberi keistimewaan oleh Allah berupa kasab-sisi. Nah, Pak arti kasab-sisi melihat nang kada orang lihat, mendengar nang kada orang lihat, bahkan bahwasanya sidin mengetahui apa yang di dalam hati. Luar biasa kita. Nah, ujar guru baharilah nang kasab itu di sidin dua macam. Yang pertama kasab sisi, yang kedua maknawi. Kasab sisi dia nang diberi kelebihan melihat nang kada dilihat. Nah, sampai guru kita kan berjalan ke hutan, ini ada sedikit handaki. Nah, sampai mempunyai kelebihan luar biasa, rumput-rumputan, batu-batuan, dan hewan-hewan semuanyaan memberi salam lawan sidin dan mengatakan bahwa sidin wali Allah. Jadi ujar pohon ini termasuk luar biasa sidin.
Nah, orang yang diberi kelebihan, maka ujar Allah akan menjadi khalifah Allah di muka bumi ini. Di antaranya sidin termasuk wali kutub. Jadi kita mengisahkan sidin inda zikril awliyahu tanzilul Muhammad. Nah, jadi lawan sidin lah pepohonan. Assalamualaikum ya waliullah. Biar ada waliullah, itu kesannya. Nih ulun nah, seumpamanya ujar ulun tuh dadaukan ulun, seumpamanya jambu karantukal atau jambu karantukal lah. Nah, apabila urai ada orang yang bisi penyakit gatalan, ambil ulun seumpamanya anggaplah 2 gayung, limbahnya itu dijarang di dalam panci, burakakan, dinginakan, mandiakan ulun obat gatalan. Ujar kan gitu. Nah, jadi pin banyak ada gatalan tuh kadang baik juga. Kalau berapa lor sudah juga ada, kalau berapa lor. Nah, nang paling harap ya obat gatalan tahu lah harapnya biar gen ya. Harap. Bisa ada biar gen ya. Biar gen ya. Jadi tadi mun sebenarnya gatalan lah. Nah, gatalan minta banyu ada tunggu sudah juga. Nah, asana kamari sudah juga ambil pen pojok jambu ratu-ratu pek buatkan bayam dan 2 gayung, buat di dalam panci, banyunya tuh salah pen aja, supaya sanang-sanang panci nang buat 10 liter tuh, burak itu ditapis, mandi pian kalian banyu tadi ya. Insyaallah. Kisahnya luar biasa. Batu-batuan pulang bapadah lawan sidin. Kenapa? Sidin termasuk seorang wali yang dikehendaki oleh Allah, nang sampai makam sidin tadi kepada tauhidul zat, sampai sidin ke situ. Artinya kada tadi di segala sesuatu. Jadi ujar batu. Assalamualaikum guru. Nih ulun jamrut, khasiat ulun supaya dikasih orang. Jadi bisa ulun bisi batu, makanya tuan-tuan dulu itu biasanya jin jamrut. Jamrut tuh kisahnya dikasih hiburan kesana kemari. Cuma ada yang bagus batu ya ulun. Assalamualaikum guru. Nih ulun ya nilam sari ya, banyak ditilam pada bercari. Nah, ya tuh. Nah, luar biasa sidin. Nah, itu yang mungkin kita contoh akan nang pas di kitab ini. Nah, orang nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya ujar sidin tiadalah terlindung atasnya suatu jua pun. Sampai-sampai situ ada orang belah, lalu kada tahu kisahnya situ ngaran singkat, dia tahu masuk Muhammad ya, padahal orang itu ada bisa bapak ya, Muhammad. Nah, luar biasa diberi keistimewaan. Itu ngarannya kasab ngarannya. Nah, jadi kalau orang diberi kelebihan, memang Allah sudah menghendaki. Nah, itu kok sudah. Lagi ditandingi bahasanya tadi. Dan lagi menganugerahi Allah Ta'ala akan dia ilmu laduni yang diilhamkan Allah Ta'ala kepada hati hamba dengan tiada talqin daripada masyayikhnya. Nah, jadi orang nang sudah luar biasa parah lawan Allah, nang kawa tadi mentauhidkan sifat. Nah, contoh tadilah nih kita tadi kan juga kada kawa berjalan amun kada ada siruh. Nah, itu tuh jalannya dulu tuh. Kada kawa makan minum, pokoknya aktivitas apapun lamunnya kada ada ruh padam. Nah, tahu kalau kita sebenar-benarnya ruh nafas. Nah, sebenar-benarnya nafas rahasia. Sebenar-benarnya rahasia yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian yang sebenar-benarnya nur dijadikan daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Berarti nang berjalan tadi kada lain kada bukan zatnya. Nah, hendak tinggi lagi itu. Ada tuan guru yang hebat itu, Bapak dah siapa nih jar? Ini zatnya jar. Nah, kayak gitu. Nah, ya nang kesadak tuh kita datang bulung, Datuk Hamid dah. Luar biasa. Assalamualaikum ya Abdul Hamid. Ya. Menyahut di sini Abdul Hamid kada nang ada Nur Muhammad aja di sini. Biar kawat turuti kena kayak itu, jadi di kampung tuh pada pendulang gila. Jadi, pada datang mulik kayak datang nang kedua. Assalamualaikum Nur Muhammad. Ujar. Kan kini muali tadi.
Nur Muhammad kada nang ada Allah Ta'ala aja. Wah yo kan kalau sampai aja tadi. Nah kayak itu tuh pemakaiannya tuh. Makanya ilmu sidin disebut dengan wahdatul wujud. Satu kada lain wujud daripada Allah Ta'ala tajari iya-iyanya. Jadi orang tuh menghadap melihat Allah Ta'ala di hati manusia. Cuma kada Allah Ta'ala pada situ kada artinya batajali. Nah habis kisah. Nah, jadi datang 3 kali. Itu nangka 3 paham ya? Assalamualaikum ya Abdul Hamid Abulung. Assalamualaikum ya Nur Muhammad. Assalamualaikum ya Allah. Ya, lalu Anda mau sih dibawa. Oh, kayak itu kisahnya. Ayo, jadi mungkin tuh perlu dia. Assalamualaikum Pak Rudi ada Nur Muhammad aja. Wah, masak tuh itu ya Pak. Ada kau didustakan juga pian. Nah, lalu tadi Syekh Abdul Hamid Abulung tadi sidin ya ilmu sidin wahdatul wujud. Nah, memandang satu wujud sidin kata lain adalah wujudnya Allah. Paham ya itu dia? Nah, yakanya kada dan nurnya ada kawal udara. Nah, yakanya kada dan nurnya dada ilmunya. Jakanya kada dan Nur Muhammad kada kawal. Jakanya kada dan Nur Muhammad kada kawal. Yakanya kada dalunya kada awal bapaknya. Nah, kemudian Nur Muhammad itu dijadikan daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Sama dengannya berarti kisah kita ini pun kita naikkan iya ujar ulun kisah Allah. Nah, maka apabilanya sudah nangka itu tadi berarti kita kada ada lagi. Nang ada kisah. Nah, kalau sudah nangkaya itu tadi, nah yaitu orang itu bisa diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu laduni, ilmu nang kada didapat dengan pelajaran gurunya. Itu banyak dia. Jadi ada kisah di suatu kampung. Nah, orang ini luar biasa kisahnya dihina orang di kampung nih. Nah, limbahnya itu kalimpatan dihina. Lalunya kada ada lagi kalau di kampung, di rumah aja barangnya. Tapi di rumah tadi apa amalannya? Membaca sholawat orangnya kisahnya. Jadi kelipatan baca sholawat aja kada ada di rumah lagi. Lalu orang tadi itu kisahnya kan guring. Nah, di dalam guring tak mimpi dibawa orang mengaji tulang. Hadral maut kah kemana kah, lalu di dalam mimpi tadi belajar kisahnya ilmu macam-macam. Nah, samingguan kada ada singkaluaran limbahnya tadi orang tadi bangun, pas bangun tuh kebetulan hari Jumat kisahnya orangnya tadi. Nah, dasar kehendak Allah kan ilmu laduni luar biasa. Cuma orang hendak mendapatkan ilmu laduni ini kada lain amaliyahnya banyak baca sholawat tujar berubah di kenapa? Karena sholawat menempati simulasi musik. Nah, lalu orang nang dihina tadi nang bahas tajwid tadi kesebelahan di bawah ada guru datang melajari ini bangun, sahnya bangun hari Jumat ya. Bawa baju baku pia ambil tapi pulang ke masjid, umpamanya ke masjid. Nah, pas kebetulan waktu itu kisahnya di masjid tadi kada ada hatibnya. Kisahnya daur kampung. Kisahnya apa kita nilai aja hatib kada ada karena corona. Nah pilihannya ya kalau nah lalu ujar panitia siapalah nang kawo kira yo hari ini kita tiba-tiba kada baju mahatan naik jadi hatib. Lalu nang tadi itu nang siku nang dihina orang tadi ini merasakan tidak wajib kalau bilangnya kada wajib. Lalu naiknya ke atas mimbar, bingung ya orang kampung, nah iya mau yang baca Muhammad ini aja, orang buntak ini jamaah makmur bah, paling kita kan dibacanya kisah segel tanah aja, orang kampung tadi. Sekalinya nampak limbahnya tuntung. Masyarul muslimin rahimakumullah sampai amsitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Mati jamaahnya lah jauh orang selesai. Di kampung kan kada terlihat mengaji.
lihat pina bungul lagi orang bahasanya bungul dihina orang sakalian apa nah alhamdulillah di situ tangan bagus banget aja alhamdulillahillazi amarana bittaqwa marilah kita aja kaum muslimin dan muslimat meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Limbah itu sempurna khotbahnya tadi. Bingung masa sempurna. Jadi batangnya gimana nyawa dapat ilmu tuh? Nyawa gawin merengge jangan kumaha. Bebas-bebas ya Allah. Bebas ini. Di mana nyawa dapat ilmu tuh? Percaya aja. Aku ya ngapa amal ini kerja? Aku mau amalkan salawat aja. Lantaran aku dihina, lupa aku asalnya keluar kampung, lalu keluar kampung diurahkan orang, keluar kampung diurahkan orang, lalu berapa ya? Nah, limbahnya itu aku kan takuring. Limbahnya takuring, mimpi aku dibawa orang diajari orang, mohon itu ini. Nah, alhamdulillah maka ini. Nah, itu maksudnya orang mendapat ilmu oleh Allah dimaksud ilmu laduni kada sedikit kurang itu guru-guru pulang kadang-kadangnya kada pernah belajar ini bisa kada pernah belajar baca ramah tak ada bisa kada pernah belajar ini tak ada bisa nah lain paurutan tuh kalau paurutan tuh biasanya kan dia mimpi maruli banang ya Allah bilanya banang tadi masih kada penguruhui kada pagi dipurutan kan itu toh nah tapi apabila sudah ruhui banang tadi awak itu garingan aja kan bilanya kada diurut tangannya ka urang kana galih itu paurutan nah itu pun termasuk ilmu laduni yang kada belajar jadi untuk manusia paurutan urutan ini orang kayak apa caranya mana ini segera paham sini kasih lahunya biar kada tahu itu nah tapi pulang dia nih Pak gurunya orang batahun ini pian tahu juga kada tahu madahkan juga dia kada tahu nah kan itu judulnya itu artinya tak ilmu laduni ilmu yang langsung dilajarakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang sudah sampai ke makam tauhid zat atau tauhid sifat nang inya tadi merasakan di dalam kehidupannya kada ada lagi kisahnya melainkan kisah Allah itu baik jaga gitu pasti diberi kelebihan macam-macam kenapa ilmu Allah luas. Nah, inya seumpamanya kan mata kan orang itu kan ada kisahnya kalau dibukakan kasat fisik mata ini melihat nang kurang kada lihat kan padanya talinga padanya ini ada lagi kisahnya dibukakan kasat talinga lalu padanya berdua di kuburan sekalinya tang adanya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ujar kawan ini gila hanya rasa kuning ya. Nah, kenapa kawan? Aku kawannya kena memberi salam mau pada aku sauti wajib. Nah, kasat namanya. Tuh kada kawan dilacarakan tuh. Nah, ampunnya membalik. Nah, mata pulang kasat mata. Pulang batakun guru rumah nang dianu tuh nah kayak apa? Karena kajalanan orang kah atau banyak jalan kurang halusnya kah? Amun dulu pun banyak banget kurang halusnya baca. Mbah, jerut dari tikus diantaranya nyamuk. Kanto. Nah, mun orang tadinya melihat mulai jauh. Tuna di bujur rumah pian tuna kajalanan orang di mana ilmunya. Kayak itu tuh. Nah, jadi kita paham orang-orang nangka itu dasar diberi kelebihan oleh Allah. Nah, orang tadi sudah sampai ke makamnya, duduk di tauhidul zat. Nah, duduknya kisah-kisah Allah. Maka bila itu pinta kunija, kadang-kadang ada juga guru. Dia tadi dulu di kampung modal itu kan sini Muhammad, ada nama aku kisahnya. Guru, dia sembahyang lah. Aku kan sembahyang sini. Mati orang kampungnya wali. Nah, ini kisah kan wali terkenal. Nah, datang guru dia sembahyang mun kita kada paham tuh sama tadi guru tadi kada sembahyang padahal sidin sembahyang aja cuma nang kisah sembahyang tadi kada kisah sidin nah kayak itu tuh bersih tuh itu tuh sekali meninggal lama ulangnya
yang ada lagi kisah. Nah, lalu sudah sampai nang situ, ia mencapai makam wali. Wali itu nak kayak guru kita tuh, Abu Sakumpul tuh. Wali luar biasa. Luar biasa. Sidin kawa mendatangi orang yang hidup. Ulun bekisah bolehlah sedikit. Waktu tahun 2018 ini kisah ulun. Fakta nyata guru sekumpul bisa mendatangi. Nah, jadi waktu itu habis mengajar ini pengen balik ke rumah, duduk nonton TV. Nah, kasabalahan di antara guling lawan kada datang sidin umur 40 mas bana dulu. Nah, limbahnya datang tadi, nah patakunan sidin. Sidin kata teman aku nih, sumbahyang lah. Berapa nyawa ba'amal? Kada ada. Berapa nyawa membari orang di sebelah hari? Kada ada. Kada ada. Napa ujar sidin? Jo, berapa sudah berselawat saya semalaman mampu? Nah, makanya ulun padahkan sebutnya tetal finish. Napa bahasanya tuh? Bahasanya ya kanya ibarat kita tuh saransi kan? Nah, napanya? Jaka ya kanya model kaya nang penghabisan kesah. Finishnya finishnya nah, finishing kehidupannya. Makanya ulun wani ucap finishing kehidupan ini kebanyakan baca salawat. Nah, ulun sampai itu jadi kemana aja ulun kebanyakan baca salawat. Kenapa? Guru tahun 2018 bulan puasa pas kalau ada salatul hidup 25 ganjil. Buas mana? Cuk. Barat ulun kadang aku tujuh sidin, kadalah baratan tujuh sidin juga. Berapa sudah bersalawat? Itu aja. Kalau pang palanya cuk, berapa paman di hari, berapa ribu harta dibawa kemana? Kenapa? Karena salawat tadi, nang barang siapa nang banyak bersalawat, paling tinggi derajat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Finishnya salawat kayak. Jadi biar nak kayak apa aja orang harapnya tuh ilmu, mudahnya salawat tinggalnya akan ada apa-apa. Mungkin mulia lawan manusia aja, lawan Allah Ta'ala ada. Itu tak. Jadi sini batakun tuh alamat sini hidup ulun nama membuktikan. Makanya kan banyak guru-guru bagaisan ditamu sidin, cuman masing-masing pensinya. Lalu apa ujar waktu itu ulun sudah 10 tahun disuruh oleh pangguruan 30.000 sen semalaman baca salawat. Sidin mau mendatangi alhamdulillah. Jadi batakun itu berapa sudah yang jar ulun datue 30.000. Nah, penjar sidin tambahi berapa? Nah, dia sudah 60.000. Biar percaya mungkin dulu membacakan kalam sidin. Nah, jadi mulai itu bingung nih, aman yang lain kan kata pikir lagi nih, wah yang tahu aja kalau baca 60.000 ulang bukan kayak guru nek hidup dulu malam tadi ulun didatangi guru disuruh ulun 60.000 kayak apa penyahian. Dibarati pulang memang mau kada mau mah paling tak tuh. Nah, tapi ulun berniat mudah-mudahan barakat sidin mulai itu 3 tahun alhamdulillah kawat ulun. Nah, jadi finishnya itu jadi guru basalawat sidin salian samalaman 50.000. Guru kita sakumpul 50.000 yang samalaman. Nah, karena ujar guru bahari bahada pelawan masa salawat nih. Nah, ya sidin nyawa hendaklah kita pulih ke kampung tuh melebihi pada orang sapunyaannya mengai waktu itu paham wae. Nah, patuju lo sugih ke lo banyakin baca salawat. Bilanya di kampung tuh nangai ada seumpamanya tokoh luar biasa inya bersalawat 10.000 nyawa 20.000 kalah ulang turun nyawa. Aku madahan dasar. Itu dulu toh. Nah, jadi guru tadi 50.000 luar biasa sih dapat ilmu lagunya. Nah, lalu tiba itu nyawa hendak tahu. Kalau orang hendak mendapat tetel oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi wali, di dalam seminggu itunya harus bersalawat 50.000. Rahasianya. Nah, jadi apalagi sidin tuh nang seminggu tuh dimakan sidin sehari. Nah, luar biasa.
luar biasa. Jadi pin mun hendak mengambil banyak sholawat aja. Nah urut kada banyak-banyak amalan sholawat aja. Nah pas sholawatnya mun hendak ilmu sholawat diri sallallahu alaihi Muhammad, salawat nang paling anom, salawat nang paling tuha sallallahu alaihi Muhammad, salawat diri sallallahu alaihi Muhammad. Ulun beijazah salawat itu. Nah hendak kau ijazah akan malam ini ulun mengambil lawan pak guruan ulun sallallahu ala Muhammad. Nah malam ini ulun ijazahkan lawan pian sallallahu ala Muhammad dari Banten. Ini salawat pun kata kawa kalau bersandar, bilanya kada bersandar jangan ibarat jubung nah kada betuan. Jadi kemana bukanya? Nah lawan namunya kawaban kebanyakan lagi. Apalagi kalau kita menuntut ilmu nang kaya ini, ilmu nang urusan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala, munya inya kada bersalawat iya nang orang heng. Habis kesah ngapa gilaan dunia kenapa panas jadi banyak baca salawat sallallahu alaihi. Nah itu karamat sidin nang ulun bacakan luar biasa sampai sidin kawa mana orang mungkin piatkin bisa bermimpi laucin cuma macam-macam ya kalau ada nang mimpi bamuruta nang sidin ya Allah, ada nang mimpi berjalan ke kubah sidin kita, ada nang mimpi sini bapak ini, ada nang mimpi sini ini, nah ada nang tadi nang itu umur 40 mas banah sidin. Kenapa? Karena ulun mengamalkan sholawat tadi barait wadah sidin, jadi sidin datang. Nah jadi mungkin mengamalkan sholawat itu banyak bisa datang. Nah kayak itu jadi kuncinya hendak bertamu lawan bulu-bulu buat wali-wali tadi secara Allah Ta'ala menghendakinya tadi banyaki bersalawat kita, banyaki bersalawat. Nah lamun hendak murah rezeki ada sholawat nangarannya Sajaratul Mukut. Nah hendaklah ya. Jadi minggu tadi doa Siti Khadijah yang mana nang baru dapat ambil kena Bapak Budi. Nah, sholawat ada satu sholawat namaran sholawat Sajaratul Mukut. Sholawat hukum duit hendaklah pian. Ada apa? Guru guru ilmu dibariakan kada habis bertambah. Nah, ilmu nang menjaga kita amun harta. Nah, lawan pun ingat ujar guru. Barang siapa nang banyak membaca sholawat di dalam dunia ini, nantinya satu saat kalau inya meninggal dunia, sholawat tadi yang menyalawati lalu inya pulang. Lihat hidung kita, kurang beelang bapak, mbah no ada membaca burda di atas kuburan sidin, makam sidin. Napa tuh sidin bahari kalau banyak membaca sholawat. Nang mana bulik tuh tadi bulik sholawat sidin. Nah jadi kita banyak membaca sholawat tujah. Nah, mbak itu ini ada nang di makam tuh. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Kenapa? Sholawat. Kamana pahalanya? Bukan badan sih. Kenapa? Lagi hidup sih banyak bersalawat. Guru bahari lagi dulu. Jadi baharilah bekesah manakib sedikit. Nah, ulun kadada dinajari nebaka ini di perguruan lah. Kadada di guru sekolah lagi dulu kisah sedikit dulu tamat di Darussalam itu nang dibawa budik bantal dulu lawan kawan guru pada kawan ukar kesakitan luar biasa. Nah lalu baburu lawan Marina guru sakumpul. Nah lalu limbahnya itu digedok sidin ulun salawat saja kadada ulun diberi amal-amalan lain itu ada. Jadi setahun nang kaulah amal salawat 5.000 insyaallah 5.000 setahun napa salawatnya sallallahu alaihi Muhammad tadi. No baca sallallahu Muhammad. Limbah itu kawalah nang sudah nang awak 10 nang pulang 10.000 nang lain kan ada ilmu-ilmu nang apalagi nang melihat mendengar nang kada urang itu lalu salawat tadi sallallahu alaihi Muhammad. Nah, limbahnya dididik sallallahu alaihi Muhammad tuh kurang lebih 20.000 sen semalaman. Hanya sini belajar musibah 20 itu pun sabuting wujud saja 20 tahun itu sebuting wujud saja. Nah limbahnya itu
lalu sini turun dikasihkan. Nah, sabuting aja kita nyoba memakai termasuk tian berataan, termasuk kita pelajari. Nah, kemana-mana baik nyawa makan, minum dan sebagainya, tuh nyawa nangai pandang biru aja di sini. Kada paham dulu ulun asalnya pian. Dulu nah pakai sak itu aja paham kada ulun kada paham. Cuma lantaran mungkin selawat banyak. Nah, Allah Ta'ala mungkin mengilhamkan ilmu laduni. Nah, wah ini 10 tahun dong hanya paham ulun. Nah, iya nah wanita bujur lah. Ya kayak kada silu kada kawan ini. Nah, situ tuh maksudnya bujur lah. Ya kayak kada daru kada kawan. Bujur lah. Ya kayak. Nah, jadi pada finishingnya banyak dibaca sholawat juga. Jadi sholawatnya tadi mun handap nang handap sallallahu ala Muhammad saja. Jadi ada orang Batakun datang ke rumah lah kada bekesah orang dulu aja tempat Batakun aja biar napa amalan aja dulu kan gak bisa begini kalau dulu sholawat aja dulu orang sudah hebat itu bolang dan cuma bujuk sholawat berapa pun sama semalaman ada pun dia ulun 30.000 dia tahajud ulun mulai mati ulun pun banyak sudah berapa 300 kada mayu modal kan habis pun yang tanam. Nah jadi pun kebanyakan. Nah ujar guru Asmuni guru di Danau Panggang. Nah ujar Sidin. Barang siapa nang mengamalkan salawat sallallahu ala sayyidina Muhammad 30.000 saya semalaman, maka orang itu sama batanam pohon duit di hadapan rumah. Jadi mungkin anak batanam pohon duit di hadapan rumah baca salawat sampai 30.000. Bakal kawat dulu jangan jadi kita belajar dulu. Nah, jangan ibarat memaksa tahun 2002 ini dulu kau 10.000 ujar Sidin. Nah, jadi ada juga nang ucap Habib. Nah, barang siapa ujar Sidin nang kawan membaca salawat 80.000 atau 70.000 di dalam seumpamanya setahun 2 tahun mun kada sugih juga tatap tangan dia.